В эфире Радио России Дагестан. Хирасса лакрал миллат, МахӀачкъалалив ФМ 103,8-ва, Дарбантлив 104,9-ва, Хасавюртлив 101,5. Зунь салам рашал. Дагъусттаннал хавар дутӀисса информациялу программада чиндурну буранна Рианата Саидова. Режиссёрнал пулт рачӀа бур Светлана Сейдхусейнова. Цал кутӀану миву-мумуни. МахӀачкъалалал администрацияли халбивгьунни чаннал халлал тагьарданул масала. Дунияллул хаварду. Уттивеннуя ва цайминнуя гьартарзану бусанну. МахӀачкъалалал администрацияли халбивгьунни кӀинттулнинсса хӀадуршиннарал масала ва муниву яла агьаммурну хъанахъисса чаннал халлал тагьарданулсса. Совещание тӀитӀлай шагьрулул каялувчи Юсуп Умаваллул кӀицӀбунни чаннал халлу духхьуну чани чӀачӀани лашлашшавурил масала МахӀачкъалалив яла захӀматмур бушиву. Мунал бувсунни кӀинттул гъилишиву дуллай байбихьайшиву ноябрданул 1 ва му даврил дайдихьу даххана шайшиву гьавалул тагьарданин бувну. Му бакъассаву шагьрулул мэрнал хӀазбунни агьалийная чаннахсса багьа ласавурил масалагу. Ухсунил Кавказрал Россети тӀисса идаралул каялувчи Андрей Калаушиннул бувсунни кӀинттулсса хӀадуршинна дуллалисса гьавалул тагьарданин бувну. Му бакъасса шагьрулул мэрнал хӀазбунни агьалийная чаннахсса багьа ласавурил масалагу. Ухсунил Кавказрал Россети тӀисса идаралул каялувчи Андрей Калаушиннул бувсунни кӀинттулнинсса хӀадуршинна дуллалисса чӀумал чаннал халлал тагьаргу ялун лирчусса захӀматшивурттая. Мунал бувсунни цуксса аьрцуйнну 51 миллион ва 202 азарда къуриш харждуршиву чаннал халлу дакьиндан ва ххибунни миннувун бухлаххишиву трансформатортуку. Республикалисса чаннал тагьарданул хӀакъираву бувсунни РИА Дагестан агентствалул каялувчийнал буллусса суаллансса жавабру Дагъусттан Республикалул бакӀчи Сергей Меликовлу. Мунал чӀурчӀавдунни эгана бувсса ихтилатирттайну гьарзат дузал шайсса бивкӀсанияна каялувчихьуну мукьахкума гьарзатсила нирхиравун дагьан аьркинна куну. На хӀазбав му масала, амма мунийну гьарзат шаллукъа хъанахъиссар. 50-ку шиннар дайшихуннай дакьин къадурсса халлу цӀулагандан цахьхьу кьиникъа шайссар. Микку диялсса шиннардийсса давуда чиндан аьркинссар. Му даврил ялув бавцӀуну буссар Валентина Матвиенко. Махъва-махъ жул дянив чаннал халлу цӀулаган даврил хӀакъиравусса ихтилат хьунни ва лакӀсса нужмар кьини. Цаппарасса чичлай бур багьубизулул хъалтралу музейран ягу цамур программалун ита-дакьла кьисса аьрцу чаннал халлу цӀулаган даврин ита-дакьли къабучӀиссарий тӀий. Му чӀявусса затру къабучӀлачӀисса инсаннал ихтилатри. Аьркинссар республика гьарицагу чулуха хьхьичӀуннай дуллан, ца сфера хьхьичӀуннай даншиврул ва мур сфера микӀлачӀун дуллан къабучӀиссар. Му бакъассагу пикри буссар республикали халлу цӀулаган даншиврул 2000-ллизувил квшананнилсса программа кьамулдан, увкунни Сергей Меликовлу. МахӀачкъалалив Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал хъатраву премьер-министр Абдулмуслим Абдулмуслимовлул каялувшиннаралу тӀайла дурккунни анавархъиннарайсса штабрал заседание. Микку халбивгьунни 60-ллин ва 90-ллин ЖКХ-лул объектру хӀадурну дудахъашиврул масала, багьубизулул объектирттай капитальный ремонтру даврил масала ва хъатри даврил масала. Му бакъассагу хӀазбунни МахӀачкъалалал ва Каспийскалал канализация марцӀдайсса сооруженияртту цӀулаган даврил масалагу. Микку ккаккандунни цумур программалин бувну дуллан тӀиссарив му Дагъусттаннал оьрмалул хъинну агьамсса даву. Канализация гьарта даврил ва цӀулаган даврил масала аьрцуйну шаллу буллан тӀий бур кӀани кӀанттурду хьхьичӀунмай баврил фондрава. ГӀямну кӀивагу шагьрулул канализация гьартадан тӀий дур 250 азарда кубометра ччёрклил ва хьхьу кьини ита-дакьлансса куццуй. Заседание тӀайла дурккунни видеоконференц тахӀаврил кьайдалай, микку гьурттухунни муниципалитетирттал каялувчийтал, министерствал каялувчийтал ва республикалул хӀукуматрал вакилтал. Дагъусттаннайсса региондалул ялув бацӀаврил центрданул октябрданул 29-ннийн халбивгьун бур 922 инсантурал аьрзарду. ЧӀявами къайгъурду бия ЖКХ-лин багьайсса, хуллурдайн багьайсса, агьалийнал багьубизулин багьайсса ва жамаатий транспортрин багьайсса. Республикали мюршисса оьрчӀру хъанничӀан адрес чирчусса чӀапӀущал шаппай биян бара тӀий букӀлай, мичча ялахъа ми тайпа му оьрчӀ биян бан бувкӀувкун бацлай бур тӀисса хавар тӀайла бакъасса бушиву бувсунни цурданул зузалтрал. Му багьубизулул хъалтравухъ бивхьусса оьваммасса хавар бусса бур, яни фейк. Цурданул сигналданин бувну бакьин бунни чӀявзивурдайсса хъатрал хьхьичӀсса майданну, бакьин бунни цаппарасса кӀичӀиртту, баххана бунни щинал турбарду ва шагьрулува дуккандунни чӀарк. Аьрасатнал Федерациялул хъунама прокурор Игорь Красновлул бигарданив бувну Дагъусттаннал прокуратуралул халдиргьунни республикалисса рахтушлай 60 заправкарттал ва техстанциярттал дав. Мунил сававгу августрал 14-ни МахӀачкъалаллал ца АЗСрин цӀу дяхӀнухьусса апатӀ хъанай бу. Генпрокуратуралул бусаврин бувну Дагъусттаннай ттушлай 60 автозаправкарттал давуда цӀандан бавгьунни, цан чирчан 10 гьаврил мухьчаншиву дуруччин дакъасса дур ва лицензияртту дакъанма газ ишла-буллай бивкӀун бур. Му бакъассагу Бабаюртуллал, Къарабудахкентуллал, Дарбантуллал ва Хасавюртуллал райондай ялунничин бувну бур иттушлай 10 тонна селитралул законалин къаршину ядуллалисса кӀантӀурду. ЦӀанасса чӀумалгу ххал бигьавуртту ва хъирив бацӀавуртту дулланма бур. 2024-ку шинал мутталий Дагъусттаннай тӀайла дуккантӀий дур 5600 шяравалил хозяйствалул ярмукартту. Мийгу хъанахъисса шанна шинал хьхьичӀ тӀайла дуппуссаннуяр сайки зувилуйла ххисса. 2019-ку шинал республикалий тӀайла дурксар 697 ярмука. 2022-ку шинал миндулккал хъунхьуссар 1600-ннин дияннин. Ярмукарду хъанахъисса шяравалил хозяйствалул къайкъуйлинсса багьрицалин буцаврил механизману. Му бакъассагу ярмукарттал хъулухъчину зузалтран кумак буллалиссар данив чувтал бакъа цалла хъус дахха. ГьунтӀий, яъни октябрданул 11-ни Али Алиевлул цӀанисса спортрал къатраву тӀайла дуккантӀиссар «Даг-Агро 2024» цӀанидусса хъунухчилул къайкъуйлул выставка. Микку гьуртту хьунтӀиссар личӀи-личӀисса региондаясса гьаннардал ялунличин байсса компанияр. Выставкалий Аьрасатнавасса, Турциянавасса, Белоруссиянавасса ва Азербайджаннавасса компаниярдал ккаккандантӀиссар теплицартту ва багъру бан ишладайсса къайкъуй, утти заманнул шинру тӀай системартту ва лавайсса даражалул гьаннарду ва бугьайсса мурхьру. Дагъусттаннай ноябрданул 23-ннийнин тӀайла дуккантӀиссар хъуннасса Каспийскаллал цифрардал форум. Микку гьуртту хьунтӀиссар Азербайджаннал, Ираннал, Къазахстаннал, Туркменистаннал ва Индиянал вакилтал. Му форумринсса гьадуршиннарал масалартту ххал бигьин Дагъусттан Республикалул бакӀчи Сергей Меликов хьуна увкьуссар Москвалий Аьрасатнал Федерациялул цифрардай нуххьичӀунмай баврил министр Макьсуд Шадаевлущал. Республикалул каялувчинал бувсунни форумрай цукунсса темарду ххал дигьинтӀиссарив, мийгу хъанай дур транспортрал ва логистикалул, къатри даврил, экологиялул ва кӀулшиву дулаврил туризмалул. Каспийскалий «Анжи Арена» стадиондалий октябрданул 14-ни тӀайла дуккантӀиссар «ТӀиртӀусса ДагъусттантӀисса» цӀанилусса туризмалул форум. Форум тӀайла дуккаврил мурадну хъанахъисса республикалий туризмалул отрасль хьхьичӀуннай даву. Мунил сакин шинначийталну бур Дагъусттан Республикалул туризмалул ва халкьуннал касму санагӀтирттал министерство. Жу бусарду цӀусса хаварду. Утти вичӀи дишара хъиривсса передачалухъ.